atakuwa mumono atakuwa wake moyo takomoro maana mtu mwingine uyo anaongea kachunyele kama moyo wake ni uchungu oparore anajikumbuka katoni lutieno jinsi kila usiku nidokutere hawezi kalala nikisoparore sababu anajikumbuka remo hiyo damu nuuyo marach ndio vibaya remo no hiyo damu odage imekataa haleluya awuoyo remo wote niambia kwa damu manyalo miyo dhako moro sani dichuo ma en go ambapo anafanya mke ama mume ambapo ako naye en dichuo mar adek ni mwanamume ya tatu notedo kama gamba we dichuo alete kama lamba kaja mume otedo rongo we dichuo alete longa kaja mume otedo ugenyo we dichuo alete ugenya kaja mume remo mawuoyono damu yenye naongea omiyo nyithindo moko kafanya watoto wengine odong' nyithi kich wamebaki wayatima kata magimako onge kwenye wanalasoika hakuna gidong' ka gichandore wamebaki wakiteseka karembe dalagi kama damu ya boma lao mano wuoyo ambapo liliongea otamo jonyuol umekula wazazi okalo jonyuol e lo piga wazazi kwa tona gidong' nyithindo wamebaki watoto nyithindo wigi wanasukuma kidogo nikech remo kwa sababu ya damu mar dala ya boma wawuoyo remo kanyonge kwa damu manyalo pako ng'ato ambapo anashika mtu kasisa yalo hata kama ni mhubiri remo mar dalach ya boma nyalo paki anza kusifu gimuma e lweti kwa biblia mikono remo mawuoyono damu naongea oingo mama kanisa sina mama kanisa mano be ochayo hiyo na imetela haleluya onego inon remo dalau ni vyema chunguza damu la kwenu wira wan gi joma remo sando sababu kuna watu damu inawasindikiza wan gi joma remo dagi kuna watu damu imekataa momiyo dichuo moro wuotho ka chunye lit sana mwanaume anatembea akiwa na uchungu moko osebedo nyaka piny amekaa chini moruo nyaka somo nomale kutengeneza usuni na chini nikech remo dagi sababu damu imekataa remo dalagi ochwado wiye ya boma lao imekataa remo nodagi hiyo damu imekataa makata en gi certificate na kama uko na cheti mag somo magidwaro tich unasoma ya kutafuta kazi to remo dalau lakini damu la kwenu odagi ni ok iyudi imekataa usipate kendo kama chuo yudie tich penye umeingizwa kazi remo dalauno damu la boma lenu nyalo goli e laini na kutoka kwa laini kama chuo riedie ni wanaume wamepanga la nidwarie tich wanatafuta kazi remo dalau goli damu la kwenu inakataa remo yawuoye damu ninaongea momiyo jomoko ndio maana wengine kata negikelore hata walijioa negitimo arus fanya harusi negitimo arus walipewa harusi negi ok ging'eyo hakuwa anajua ni nitie remo ambaye damu manyalo ywak amezalia to sama noywak yote alikuwa analia remo nowuoyo damu ikaongea remo nowacho niya damu ikasema kakitimo arus kama mfanya harusi ok obideo lakini obiro biro atakuja haleluya omera remo nyalo muomo net damu inaweza penya hata kwa neti remo nyalo muomo net damu inaweza penya hata kwa neti kata ni usimburu e nyim jodolo kama mlifanya hivi mbele ya Qur'an miwacho ni gima pogowa akasema kuna kile kitatuganisha en mana poi mapogowa ni kifo ndiyo kitatuganisha iwuoyo kapok remo wuoyo ndio kama damu itaongea bing'e weche ma remo nowacho unajua ile damu ilisema rangach ni wuoyono ile damu ambapo naongea wan gi wagokni manodagi na sala walikataa manotemo dhi katedo walijaribu kuwalaika remo nowiro kodgi milioni dao mane giduogo rivas mane gichako ture kaanza kugojeka sama ne gipo wakati walikuwa na remo nowuoyo damu itaongea ma remo wacho niya damu itasema rangach mapoyen lango la kufa onge migogo hakuna msichana mabiro kalo rangach atakapita hapa katiradogo kapango katiradogo e taon remo nodagi damu imekataa remo nodagi damu imekataa odhiambone jioni ya sasa alerang'o nafafanua dini alero remo nafafanua damu momiyo dhako moro imefanya mke omako ich ameshika to tumbo remo dalagi na damu la kwao koro dwe ka dwe natoa tumbo kila mtu ndaloge on siku ya haleluya remo kia kata lawu oromi damu ajia kota kama nguo imekutosha lawu nyalo romi to remo miyo ji wuoyo toki pesa lakini watu wanakuongelesha remo kia kata koti oromi unajua hata kama umeshinda na koti remo ok ong'e mano damu hajajua hayo nitie gimoingo remo na kitu imeshinda damu kata remo dalau nowuoyo marach kwa mnyonge faya wan gi remo nowuoyo maber na damu inaanza vizuri en mabiro lero kuome na itaongea juu yake yesu jaler wuod jehova mtindi wa Jehova en mang naler kuome ndiye ataongea juu yake odhiambo sani jioni ya sasa ng'ato biro nono mtu anajichunguza kata dakika pango anadegemesha remo
ine. Rembo dala unodagi ni okisomo. Jambo la kwenye limkataza usisome. Omiyo kate chulo nyithindo gidhi sikul. Maana hata kilazimu watoto kwenda shule. Nyithindo be bagi ni abaga. Watoto pia waendi. Nyithindo be okadhi maber. Watoto pia waendelee vizuri. Kati puonjo gi ni niano. Hata kama unajifundisha. Chunyi bendo sea. Moyo wako imesatoka. Ikone aonge geno. Nasema sina tumaini. Nyithindo gi apuonjo. Mtu watoto nasomesha. Rembe dala uno. Damu la kwenyu. Odagi ng'ama tiyo. Kata mwenye anafanya kazi. Wan gi joma tiyo adier. Uko na wenye anafanya kazi vizuri. To okone ber. Haoni vizuri. Mane tich motiyo no. Ni kazi ambapo anafanya. Kata otiyo oko. Hata kama anafanya nje. Omondo kinyi. Anarudi toka asubuhi. Oduogo dhiambo. Anarudi jioni. To rembe dala gi. Damu la kwao. Nowacho niya. Alisema kwamba Onge ng'ama biro wiyo. kuna mwenye atatoka. Madoge rangagi. Anarudi kwa baba lao. Gi mwandu mooko. Mwenye anatokelea. Hallelujah. Rembo dala uno odagi. Damu la kwenyu nalikataa. Okodwar ng'ama dogi gimoro. Hataki mwenye anarudi na kitu. Emomiyo gik ma in gogo. Maana vitu ambapo uko nazo. Inyalo use bei hasara. Unauza bei ya hasara. Ning'iew gi maber. Ulinunua vizuri. Kata ning'iew gi gi pes chama. Ulinunua pesa chama. Kata ning'iew gi kitiyo matek. Hata ulinunua kufanya kazi. Rembo dala uno odagi. Damu la kwenyu Ni imekataa. ng'ama dogi gimoro. Unaweza rudi na kitu. Madok ma ji ne. Na urudi watu waone. Wach momiyo jomoloyi. Wamefanya wenye makusudi. Oseketo mbaka ni piny. Sasa wakati pia Nyaka joma ni loyo. hata wenye wale washinda. Joma noseloyo. Wale ambapo ni Mani yome kilas. Osega kali. wamekupita. Gino miyo chunye lit. Kama imekupatia uchungu. Daudi nowacho. Daudi akasema. Miriam Abner. Damu la Abner. Arem Abner. Damu la Abner. Odong ewi Joab. Amerudi kwake. E dhod Joab. Sema wika kwanza. Hallelujah. Hallelujah. Remono nodagi. Ile damu ilikataa. Okodwar gima ber. Hataki kitu kizuri. Ere gima ber minyalo dogo. Ipi ambapo unaweza rudi nayo. Odhiambo kwalero Yesu kama. Leo nikufafanua Yesu. To ng'ato pache nyalo yawre. Lakini mtu anafunguza mawazo. Ma ng'ato fwenyo adiera. Utapewa ukweli. Miriam dala wanuwuyo marach. Kuna ndio baya. Wach momiyo asebet. Amefanya nimekaa. Ikapangu higni 10. Mjini miaka 10. Gimiseloso mineno. Ametengeneza kilele. Remono odagi. Hiyo damu imekataa. Gimiseloso mikwano. Ametengeneza na hesabu. Nyaka jo apiko. Mungu apige. Marangau. Langu lenu. Osesudo. Wamesasonga. Remono odagi. Damu imekataa. Chini chalo gedo. Vitu zinaanza kupanga. Higa mokalo. Mwaka iliyopita. Ni chalo nidhi gedo. Mipango na nakuja. Remono goyamo. Mlipiga tena. Ichalo higani. Mtapanga hii mwaka. Ineno korumo. Mwaka ijaisha. Gimiseloso onge. Ametengeneza. Chunyi chandore. Moyo wako inataka. Chunyi chandore. Moyo wako inataka. Odhiambone. Jioni ya sasa. Abiro kelo remo. Haina damu. Manuwuyo maber. Nenda pale. Remb Yesu. Mna Yesu. Nowuoyo maber. Nenda vizuri. Kata remb dalau. Damu ya kweli. Nowuoyo ataro. Iliongea kidogo. Mowacho niya. Ikasema ya kweli. Ok nyalore. Haiwezekani. Remb Yesu. Damu ya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kata remb dalau nowuoyo marach. Hata damu ya kweli iliongea kinyume. Omiyo wuotho kiywak. Unatembea ukilia. Gire mokiko moni deri. Kuna wakati wa zamani ujinyonge. Wina pek chandruok. Sababu ya shida. Nikalie. Sababu shida unapitia. Omoni deri. Unafikiria ujinyonge. Nikech remo kelo wiye. Sababu damu imeleta kifo. Inyalo neno remb dalau. Unaweza kusoma kwamba damu ya kufa. Samilero Yesu janeo. Tunaelewa Yesu nabii. Ilero Yesu maneja. Tunaelewa Yesu kiongozi. Ma Paulo wuoyo kuome. Tunaelewa kumhusu. Ni remb Yesu no. Damu ya Yesu hiyo. Nowuoyo weche mabeyo. Inaleta vitu vizuri. Odhiambo sane. Jioni ya leo. Kata remb dalau. Hata kama baadhi ya kuna. Nowacho niya. Nisema ya kwamba. Ibiro tho kidhier. Utakuwa masikini. Remb Yesu ok wach kamano. Damu ya Yesu haiongei. Remb Yesu wacho niya. Damu ya Yesu inasema. Ibiro tho kijamoko. Utakuwa ukiwa. Remb dalau no. Ogoe damu ya. Nowacho niya. Nisema ya kwamba. Itho gokinyi. Utakuwa na ukiwa. To remb Yesu. Damu ya Yesu. Nowacho niya. Inasema ya kwamba. Ok itho. Utakufa. Remb dalau no. Damu ya kweli. Nowacho niya. Inasema ya kwamba. Ibiro tho. Utakufa. Kanyalo podi. Kama bana To remb Yesu. Olokatalo. kuimebanduka. Hallelujah. Ang'o ma remb dalau nowacho? Biblia ambayo damu ya kweli ilisema. Wach malawi kata gi muma lweti. Inakufanya kama unanyanyua kwa mikono. Rech wach olawi gi muma lweti. Hiyo damu inakufanya kama unanyanyua kwa mikono. Odagi ok inyal dhi maber. Kaka huwezi endelea vizuri. Kata ikaso iye. Hata kama unakaza. Kata ibed mana bishop. Hata ukuwe askofu. Remb dalau nyalo dagi. Damu ya kweli inakataa. Mine ka nyithi bishop. Uone kama watoto wa askofu. Emodong' gi madho njaga. Wamebaki na bangi. Wan gi remo nowuoyo marach. Damu inanena vibaya. Moko nowuoyo kuom kong'o. Ingine inaenda kuhusu pombe. En kong'o mimadho. Ni damu ambayo inakunywa. Minindo nyaka mataro. Wanalala kwa
Nekechele madala kiodaki. Kata nudu sikulu. Wako kudiwi. Tole madala kino wacho. Ongena mabilo chamo. Kisome. Wacho mami ukakisomo. Kikualika na ula. Nekechele madala udaki. Ibilo nono sale. Uya madala ulo. Uya leria yaso. Rate kuwuli Jehova. Niko wacho lea. Sama nuchomo kalvari. Kama novilo kilot. Kama juchiende. Nodo yuleji. Yesu nuchomo. Hallelujah. Awuyu kumi Yesu na tego. Jali manolo yoto chiende. Inu nginize kelegeno. Dateko wuli Jehova. Kata kibeda chuke. Mungu kitanganyika. Mungu kibilo mayore. Kile magini kibilo masane. Wea wukumi Yesu. Katibili managituo. Mani ya remo. Yesu malerone. Chimolo kichuade. Kapila tokolo chik. Mimondo chuade Yesu. Chimo nogo. Chuma mali kidongo. Mungu kudili mabere. Emano yeye kambi. Kambi mahaleweni. Mungu dio chuade Yesu. Ukulele ulioko. Urate kudunga ngula. Umaki do chiendere. Niko watolea. Samano chuade mkuamo. Siyete no chango. Samo chuade marario. Lume no chango. Samo chuade maradek. Fai no chango. Samo chuade marangwen. Yesu makole pili. Numedu pile. Yesu. Datekoyo. Hallelujah. Katibeli kituwa manieremo. Wakolia ulinalo musipiko. Katikowe giyatu. Ikowe giyatu. Nikechili akitari owacho. Nikechili warodaka mangeni. Dole mbedala ulodake. Wea lere jateko. Manudugu geno. Edala gila saro jamefamia. Kale mdala gila saro. Remudala gila saro. Remuno odage. Oloro ya karangachi. Lazaro nielo. Lazaro nielo. Yesu wijo. Lazaro senino. Shimo no udiambo. Yesu chomodala gila saro. Kama juki obetie. Kodongo majonga nerieko. Bendo bedo kano. Yesu lonja poya. Jaya urangi. Kata wasiku. Oloro rangau. Lewa leria yaso. Kalma ya urangachi. Kata negiloro matek. To Yesu ya Nazareth. No ya urangachi. Mari Lazaro. Odiamone. Lewa urangato. Marangacho loro. Kata nechokolwani. Owacho lea. Rangalo loro. Akelo rato. Akelo rato. Yesu jateko. Yesu jayalo. Akelo Yesu. Hallelujah. Akelo Yesu jateko. Jalma jakele geno. Imalero ni negelwete. Kate apilor. Apilolor. Imano kalma bor. Kato kane bonam. Okimano nyon. Aduoke no wacho. Wanyono. Magilolo. Jalma kelo. Isaya kamos. Owoyo kuome. Okolielego. Bade okichira. Malaleso ngato. Kawolane. Obiro golo. Kitmana chuke. No pedo. Imuyalelo Yesu. Olalo biro. Hallelujah. Tomane kama choruru kama mati. Choruru kama mati.
wadwa lamo Nyasaye maratego. Awinjo mbi mar Jehova. Awinjo janyalo diamo. Joma ne kama. Joma ni mudogi. Biurabia kone. Biurabia kone. Wadwa dole adundo. Wadwa dole adundo. Iwinjo. Gino sasadi. Imiseng'eyo. Kamonone kodi. Isetemo. Iriekoni. Otamore. Katiloso pesa. Gino dagi. Nyaka ot. Be otami. Okinyal bedogo. Epiny Nairobi. Epiny Kapango. Kama wasigu. Nowuoyo marach. Magi wacho niya. Onge japiny moro. Mabiro dok. Gi mwanduwa. Emomiyo. Kakitiyo matek. Mwandu otami. Odhiambo. Akelo Yesu. Akelo Yesu. Akelo Yesu wuoth. Chori kama wadwa lamo. Chori achora kama wadwa lamo. Jomogo chogi piny choru achora. Chori ura achora. Nikech awinjo Yesu radi. Jateko jakono mula. Osana mudhuro Salem. Jal ma janyalo. En orudu jochiende. Morwedo jochiende. E piny Girasi. Jochiende onene. Ka Yesu jateko. Oseloyogi. Chieng' oloso wuoyo. Owuotho ewi nam. Orweyo Petro ka Jona. Orweyo Petro. Ma Petro penjo. Machalo ng'a. Mosenono nam. Nyaka jochiende. Mag Lucifer. Mag buo yamo. Nowinjo Yesu. Kawuonone. Alero ang'o. Alero nyalo. Alero ang'o. Alero teko. Alero ang'o. Alero geno. Alero ang'o. Alero hawi. Alero ang'o. Jakelo duoko. Alero ang'o. Jayaw rang'ach. Alero ang'o. Yesu. Jatekolo. En malare. Epawi. Anwang'e joma nok. Madwa lamo kodwa Nyasaye. Go step achiel mbele. Gaga step achiel mbele. Imi kuma remo no osigike. Kama remo no gike kodi. Imi ng'eyo. Bia mbele ka. Bia mbele ka. Ka ng'ato nigi wach. Ka ng'ato nigi wach. Ka ng'ato nigi wach. Bia mbele. Remo no nyalo ywak. Akelo ng'ato. Akelo sana. Akelo Yesu. Jaber neno. Jakel geno. Akelo jateko. Osiepna ulika Yesu. Alero ang'o. Osiepa Musa. Mawuoyo kabeth. Nyasach Elija. Onyalo nyisore. Kata wasigu. Osethiano. Kata gisethiano. Giwacho niya. Ok nyalre. Yesu yo. Jakelo duoko. Odhiambo. Otieno. Alero ang'o. Alero Yesu. Alero ang'o. Yesu. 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 Ka in gi wach to go chongi piny. Kaka chongi piny. Ng'ama nigi wach go chongi piny. Kaka chongi piny. Ondik ni chong ka chong. Ibiro go piny. Chong ka chong go piny. Chong ka chong go piny. Ayo to bat malo. Bat malo. Bat to malo. Ondik niya. Chong go piny. To bat malo. To lep ka lep. Biro wacho. Wach malitne. Kama intieno. Ing'eyo. Wach machani. Kama intieno. Ing'eyo. Wach moingi. Kama intieno. Ing'eyo. Gimoloi. Kama intieno. Awinjo Yesu. Awinjo Yesu. Yaya chunyi. Yaya chunyi. Yaya chunyi. Biro nyalore. Biro nyalore. Biro nyalore. Biro nyalore. Biro nyalore. Biro nyalore. Awinjo Yesu. Osemako anga. Osemako anga. Magi jowasigu. Yesu jateko. Wauya. Wachne awacha. Gimoloino. Wachne awacha. Gimachalino. Wachne awacha. Gimamari kwe. Wachne awacha.
nyalore kata jachino dagi. Ikiwezekana wale wamekataa. Biro nyalore kata negi wuya ataro. Inawezekana walipoongea vibaya. Okodewre kama negi losi bura. Haijalishi mali waliendao hukumu. Kata negi losi bure bonam. Waliendao hukumu chini ya bahari. Kata negi losi buaora. Waliendao chini ya moto. Kata negi losi buogode. Waliendao chini ya milima. Okodewre kama negi wuye. Haijalishi mali ongea. Wacha mamiradu giweche matek. Wamefanya ukatona maneno. Wealere gimangima. Wachanza kilo wai. Wealere gimangima. Wachanza kilo wai. Kati sepango chuo. Sasa umefanga ume. Kati sepango chuo. Shapanga ume. Kati sepango moni. Shapanga wake. Gino selawi. Imekupegeza. Gino dagi. Imekataa. Okinalu bima bero. Itakuwa sawa. Akelo jakele duoko. Kutumaini tena. Akelo jakele duoko. Leta Yesu. Akelo jakele duoko. Leta Yesu. Akelo Yesu rabi. Tuchiende ung'e. Nyaka chuoke. Magi topi yogino nawi. Ong'eyo Yesu teko. Akelo Yesu. Biro nyalore. Biro nyalore. Inawezekana. Biro nyalore. Kata jachino dagi. Mwambie amekataa. Biro nyalore odhiambo. Itawezekana jioni. Biro nyalore. Itawezekana. Kata oketi dak ka jachan. Amekuweka kama mfukara. Idak ka ng'ama onge dalagi. Unakaa kana kwamba kuna kwenu. Idak ka ng'ama nokong'e ni biro nyuol. Unakaa kana kwenye ukanikani. Idak ka chuny lit. Unakaa na moyo uchungu. Ineno ka gima mbele olorore. Naona kama ni wale imefungwa. Be ineno ka gima onge yo. Hakuna tunajua tena. Omera got ni nyimi. Neema iko mbele yako. Be ok ine duoko. Hauna tumaini tena. Yesu mayalo. Yesu anahubiri. Yesu nigi duoko. Yesu akona matokeo. Yesu nigi duoko. Yesu akona matokeo. Yesu nyalo yawo yo. Atafungua njia zote. Kata nigi koro wach. Sio kitabeli. E ngima ni kanyo. Maisha yako hapo. Yesu nigi duoko. Yesu akona jibu. Yesu biro yawo. Yesu atafungua. Yesu nigi yo. Yesu akona njia. Yesu nigi yo. Yesu akona njia. Awinjo Yesu. Aishi Yesu. Awinjo Yesu. Aishi Yesu. Awinjo Yesu. Aishi Yesu. Awinjo Yesu. Aishi Yesu. Awinjo Yesu. Aishi Mungu. Janyalo nitie. Mweza yako. Kadi bed gi wach ma special. Kama utakuwa na jambo la kipekee. Wach ma ng'ato ma special. Jambo ya mtu ya binafsi. In ming'eyo kama wach no digo. Unajua mali jambo ile kufinya. In ming'eyo wach moromi. Unajua jambo mali kushinda. Wach magoli e kitanda. Jambo mali kutoa kwa malazo. Ni bende la kotanda nyako kinyi. Ukae chini ya kitanda cha asubuhi. Wach ma sama ji nindo. Jambo mali watu wakilala. Ino naro ninde wang'i. Amekataa usilale. Lek mileko tieno. Ndoto ya ajabu usiku. Ime buogi chichi. Unakusona ngota. Ipenjori gima ne rach. Unajiuliza kibaya. Iwinjo. Sikia. Bia mbele ka. Njoo hapo mbele. Kata tich olorore. Na kazi imefungwa. Kata tich olorore. Kazi imekosekana. Bia mbele ka. Njoo hapo mbele. Bia mbele ka. Njoo hapo mbele. Wadwa lamoni. Nataka tukuwa mbele. Wadwa lamoni. Nataka tukuwa mbele. Lamo ma special. Maombi ya kipekee. Ma ng'ato nigi chunye. Mtu anaona moyoni. Oko ni gima timane. Sina kiliko kwa. Oka video. Sitajali. Kama ji ng'enyie. Ni watu wengi. Wira. Leo ya kwamba. Ane ma gini sanda. Ndio unatesa. Gini sanda. Unakutesa. Gino sandi. Unakutesa. Gino maikwe. Kunyang'anya mali. Gino tiri. Kudilimisha. Ogimo kilo wiye. Kitana umekata. Ogimo dage. Kitana umekata. Ogimo loroni. Imefungwa. Ogimo chai. Imekudharau. Bia. Njoo hapa. Bia. Njoo hapa. Bia. Njoo hapa. Ine ma Yesu dwari. Yesu anakutaka. Bia. Njoo hapa. Bia gini neno ne teklo. Njoo kila unapokwama. Bia. Njoo hapa. Ondikiri gima ok nyalre kuom dhano. Imeandikwa kile inawezekana kwa binadamu. Nyalore kuom Nyasaye. Inawezekana kwake Mungu. Bia gima teklo. Njoo hapa kigomo hilo. Kati sema ko ich. Na umepita mimba. To jochiende wuodho. Walio wanachomoa. Iwuodho. Wanatoa. Bia. Njoo hapa. Bia. Njoo hapa. Kata mbele olorore. Mbele imefungwa. Mbele olorore. Mbele imefungwa. Odagi. Wamekataa. Jini sama ji tiyo. Wale wanafanya kazi. Iwuotho gi barupe madongo. Kana cheti. Kati this kama ji osomie. Na ukiona mwanaume soma. Gino goli e laini. Kutoka na mali. Gino sema ikwe. Kunyang'anya mali. Bia. Njoo hapa. Bia. Njoo hapa. Wira nitie. Kunao. Nitie Yesu. Kunaye Yesu. Nitie Yesu. Kunaye Yesu. Jayaw yo. Fungua njia. Jakelo duoko. Tumaini. Ojanyisre. Tunajionyesha. E nyim wasigu. Mbele ya maadui. Kata nigi chai. Wamekataa. Ginyalo luri. Atakushinda. Ka Yesu odonjo. Yesu akiingia. Bia. Gimosetimore. Wedeo. Nokawe gi nyadi. Leta imechukua. Nokawe gi nyadi. Wamekataa. Iwedeo. Osade maramnad. Bia. Yesu. Majanyalo. Majateko. Kuweza.
mwangi wer kila mmoja wadwa. Tupate waimbaji kama tunaimbia watu, tuombee watu. Wewe mwenyewe kila mmoja.